Nene ndanu nyini muno zimbo. Etu twalitulo zimbo kumono chilunga cha soka ndechi. Wakupise tali, ndachove, ndachombuto yove, ndachakupi. Mase chili chache cha kutishae patali yove. Lalimwe tekeluma kakusetu kule vali, eki wapanga ndechi. Okapalama, okakakavala. Kemba ibateo tashikotea kilai. Ndakupetikili kwa gora sege. Asprima no se chaki. Usita me pode mbatea neko wakutululi. Wakupise tali. Zimbo yetu muno Korea. Ndatako ndisala vali. Ove, onjukolea tangine. Masi, ndakuleta. Onjukolea yangu ndakuleta. Nuka maya kontese. Batene mko forza, teme tu. Salale la pomo tu alu kimawoge. Kupawande konyima. Katika ya bepata. Kutikula mwema mwangu ngati wapi kusafi. Sika kakala. Sala timola. Ola ndali ndala timola. Ama ndalo kwa hiyo. Upande. No te discasagies. Você que me discasagies. Eu feliz. Nada que eu te fiz. Mano, bate, não me recordo. Vai sofrer. Mane. Eu mola. Eu jogo tirar o tito. O tito na tua semana de kuendelea jari kwa wote. Kuendelea kama ya parama. Amesa winja de chipito chitangi. Vya manelo poka tuka mo kwenda fanjo. Ma wandisho bango. Ole kwenda polo titi. Lo titi ni chochote. No sone mama, Ano sale mga kontrola, kita sone may pagamot. Dapat ito sa pesa. Kung hindi na wala pati, man kan wala pati. Wala ito. Papalama, hindi mo katika konto sa level pa tali ito. Oh, dilando to umusta dito. Kono kibole amasa. Kono ngako. Kukawange konyima. Ndio si sabe. Kama ndio tele. Menda kusapi ya kutinda uli nililingo kutinda Papala mela kama se patali mete katika konto sa level. Anani ndio. Eti wangande tu. Kwa kama. Okakakawala. Eteke imwe chikapita letu.